Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің мәдениет және өнер факультеті Батыс Қазақстандағы мәдени тынығу, бейнелі өнері және музыкалық білім беру орталығының бірі болып табылады. Бұл көп жылдық үздік дәстүрмен инновациялық білім беру технологиясы. Бейнелі өнері және дизайн кафедрасы осы факультеттің құрамына кіреді. Бейнелі өнері және дизайн кафедрасы, бейнелі өнері, еңбек технологиясы мен кәсіпкерлік, және сәндік өнер мен жарнама кафедраларының біріктіруі нәтижесінде құрылды. Қазіргі таңда кафедра 3 мамандықта, бакалавр және 1 мамандықта магистратура бойынша оқытып, мамандар дайындауда. Оларға 25 оқытушы, оның ішінде ғылым кандидаттары, Қазақстан суретшілер одағының мүшелері, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігінің стипендианты, магистрлер, әртүрлі фестивальдер мен байқаулардың лауреаттары дәріс береді. Кафедрада талантты жастарды дайындау үшін барлық жағдай жасалған. Оқу ғимаратында арнайы жабдықталған киім дизайн шеберханасы, зергерлік бұйымдар шеберханасы мен ұлттық аспаптар жасау шеберханасы, көркем безендіру шеберханасы, Мәскеу қаласынан әкелінген гипстік нұсқалар қоры мен компьютер класстары бар. Студенттерге кафедрада төмендегідей мамандықтар бойынша білім береді. Бейнелі өнері және сызу мамандығы, мамандануы кескіндеме, графика, кіші көлемдегі мүсін, дизайн мамандығы, мамандануы графикалық дизайн, ақпараттық технология саласындағы дизайн, өндірістік дизайн, сәулет дизайны. Сән өнері мамандығы, мамандануы көркем тоқыма, металды және басқа да материалдарды көркемдеу өңдеу. Сонымен қатар магистратура бойынша дизайн мамандығына оқытады. Кафедраның негізгі бағыты оның шығармашылық қызметі. Студенттер тәжірибелі педагогтар жетекшілігімен республикалық студенттік пәнаралық олимпиадаларға, компьютерлік графика бойынша халықаралық олимпиадаларға, ғылыми тәжірибелік конференцияларға, Арт Самғау 2013, екінші халықаралық жас суретшілер фестиваліне, 3D анимация халықаралық конкурсына, Шабыт халықаралық жастар шығармашылық байқауларына қатысып, жүлделі орындар мен дипломға ие болып жүр. Кафедра қабырғасында дүниеге келген жас киім дизайнерлерінің сән театры, ұстаздар мен студенттер шығармашылығының бір көрінісі. Кәсіби деңгейде қала және облыс көлеміндегі сән көрсетілімдерінен танылып жүр. Бейнелі өнері және дизайн кафедрасы Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің кәсіби дәрежедегі білікті мамандар даярлау ісінде үлкен шығармашылық жетістіктерге қол жеткізіп келе жатқан тәжірибелі кафедраларының бірі. Егер сіздің шығармашылық қабілетіңіз болса, дұрыс таңдау жасаңыз. Облыстағы ірі мемлекеттік жоғары оқу орны Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетіне келіңіз. Сапалы білім алыңыз.